أجمعين. وصلى الله إلى روح الشيخ سيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kemudian kita menyambung daripada kitab Tuhfatur Raghibin yang telah lewat beberapa minggu lah. Nah, halaman 9 lah. Halaman 9 batasnya, ya kah? Halaman 9. Nah, baris keberapa tuh? Satu, dua. Baris ke-11 lah. Baris ke-11 Syahdan. Lah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Syahdan adalah jalan ahli sunnah wal jamaah itu antara mazhab Jabariyah dan Qadariyah dan mazhab tasybih dan ta'til dan antara mazhab Khariji dan Rafidhi. Nah, jadi mazhab ahli sunnah wal jamaah ini mazhab di antara Jabariyah dan Qadariyah. Nah, adapun Jabariyah ini adalah orang yang mengiktikadkan di dalam hatinya bahwa segala sesuatu itu sabarataan adalah af'alnya Allah. Nah, inya kadada syariat, hanya semata-mata hakikat. Jadi ampun Tuhan barataan. Ampun Tuhan tu pang. Jadi bila ditakuni, ini gerak siapa? Gerak Tuhan. Ini pang kendaraan siapa? Kendaraan Tuhan. Tu pang pisang siapa? Pisang Tuhan. Nah, ini bubuhan Jabariyah nih. Tatamu hayam, hayam Tuhan. Itik, itik Tuhan, ya Allah. Habis itik Tuhan sembelihinya, tangkapinya, ya Allah. Nah, ini lain ahli sunnah wal jamaah. Lah. Ada lagi apa, mazhab Qadariyah. Nah, ini mengiktikadkan atau meyakinkan bahwa af'al hamba itu memberi bekas. Jadi gawian hamba ini memberi bekas. Lading melukai, api meluyuhi, banyu membasahi, makan manganyangi, minum menghilangkan dahaga. Jadi ini barataan segala sesuatu daripada af'al atau perbuatan hamba itu memberi bekas. Ini bukan artinya af'al Allah. Nah, ini sesat jua nih. Ini bubuhan Qadariyah. Dan di antara mazhab ahli tasybih dan ta'til atau mazhab Khariji dan Rafidi. Nah, kalau Khariji ini orang yang keluar daripada Sayyidina Ali. Orang nang membenci Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu bubuhan Kharijiyah. Jadi bubuhan Kharijiyah ini di antara pengikut-pengikutnya itu Inya berkeyakinan apabila orang yang kada sama anunya apa, kada sama keyakinannya, pemahamannya, maka dianggapnya orang itu kada Islam. Ya nang bubuhan teroris. Bubuhan teroris ya tuh. Nang bom bunuh diri ya tuh. Tuh bubuhan Kharijiyah. Kharijiyah. Nah, ahli sunnah kada kaya itu. Atau kaum Rafidiyah, Rafidi itu, kaum Rafidiyah itu bubuhan Syiah. Orang yang berlimpatan di dalam mencintai Sayyidina Ali, sampai-sampai dikatakan oleh mereka, bubuhan kaum Syiah itu, Khalifah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman itu merebut Khalifah Sayyidina Ali. Nah, ini karena berlimpatan mencintai. Bahkan dipadahakannya Jibril tasalah menjulung wahyu. Aturannya ke Sayyidina Ali, kada ke Muhammad pang. Nah, ini parah. Ada nang parah lagi. Sayyidina Ali itu Tuhan. Dalilnya di Quran, "Innaka la aliyun." Bahwasanya engkau tuh ya Ali. Padahal maksud Ali itu maha tinggi. Ya kan? Nah, ini sesat jua. Bubuhan Syiah, kaum Rafidiyah. Nah, sekali peristiwa, itu peristiwa. Nya kada bebaris nih, ngalih ya leh. Karena tersalah baca, parasa tua aja. Parasa tua, artinya rasa tuha sudah. Nah, itu peristiwa ditanyai orang Imam radhiyallahu anhu daripada mazhab ahli sunnah wal jamaah. Artinya nang kaya apa gerang mazhab ahli sunnah wal jamaah? Jawaban sidin apa? Maka jawabnya bahwa mazhab ahli sunnah wal jamaah itu yang tiada khariji, artinya bukan kaum Kharijiyah, lain bubuhan teroris, dan tiada Rafidi, lain jua bubuhan Syiah. Dan tiada Jabariyah, dan tiada Qadariyah, dan tiada tasybih, dan tiada ta'til. Artinya sama keterangan seperti nang di atas. Kata segala ulama, artinya seluruh ulama ahli sunnah wal jamaah radhiyallahu anhum. Nah, itu bahwa adalah kaum yang 72 kaum, arti kaum di sini golongan. Lah, jangan salah paham pian. Lain nang ajan di masjid, ajan lain. Nah, jadi bahwa adalah kaum yang 72, artinya golongan nih nang 72. Mun kaum kita di sini berdua aja lah. Nah, itu asalnya enam kaum jua. Artinya sumbernya itu daripada enam. Kan semalam disebutkan oleh Rasulullah, selagi akan terpecah belah umatku itu menjadi 70 berapa? Catatannya sama 70 berapa? Nah, berarti ada yang mencatat bujur 73. Nah, rasanya 79 saku aja. Nah, itu ingatannya lah. 79 saku aja. Jangan 73. Nah, ya itu aja. Anu, kurangi berapa tuh? Kurangi enam lah. 73 golongan. Nah, di antara 73 golongan itu yang selamat hanya satu golongan, yakni golongan ahli sunnah wal jamaah. Nah, yang sisanya 72 golongan itu berataan kulluhum finnar. Artinya semuanya di dalam neraka. Nah, maka dari yang 72 tersebut itu bersumber daripada enam golongan. Artinya yang besar, garis-garis besarnya nih, golongan-golongannya nih, dari yang enam itu kena memecah pulang menjadi 12 golongan. Baanak becucu nih, ya lah. Berarti kalau enam dikali 12 berapa? Enam kali 12. Nah, ada kalau empat cerdas cermat nih, ya lah. Habis waktu. Salah mencari kalkulator. 70, iya, 72. Tambah satu tadi ahli sunnah wal jamaah 73. Nah, ulun tulisakan deh. Jadi umat Rasulullah itu terbagi menjadi 70, ada berapa? 73 golongan. Jadi umat Rasulullah menjadi 73 golongan. Artinya terpecah-pecah nih. Nah, lalu yang selamat itu hanya satu, yakni golongan ahli sunnah wal jamaah. Nah, adapun ini yang satu golongan. Ya, adapun yang 72 golongan, yang sisanya kan 73 dikurang satu, kan kaya itu. Berapa? Iya, itu paling nyaman kurangan satu tuh. 72. Nah, jadi 72 golongan ini terbagi enam. Paning kepala ulun nih, Alah, banyaknya. Nah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Nah, ini ada nama-nama golongannya kan. Cuma yang dijelaskan sidin garis besarnya aja. Artinya nang enam golongan ini. Nang sasat ini jangan diumpati nang enam nih lah. Ini ahli neraka ini. Kita umpat orang banyak aja ja. Jangan munnya salah. Jangan diumpati, umpat nang satu nih aja nah. Ahli sunnah wal jamaah. Mentang-mentang orang banyak nih, baimbai aja masuknya. Jangan dihayal nyaman pian lah. Kena ada tuh kena kisah neraka, kena ulun kisahkan pian. Nak tahu tuh. Nah, jadi satu daripada enam golongan itu terpecah menjadi 12 golongan pulang. Hitung aja pian, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12. Nah lah. Ya lah tuh, pas aja lah, hitungnya pian kada percaya lah. Nah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. Nah, pas kalau 12. Ini terbagi 12 pulang nih. Kada usah lagi dipanah, camuh ya lah. Ini 12, 12, 12, 12. Berarti enam dikali 12 berapa? Dua kali enam, 12. Satu kali enam, enam tambah satu, 70. Atau beri. Nah, 72 ini nang finnar, kulluhum finnar, di dalam neraka nih. Nah, ditambah satu ahli sunnah, berarti berapa jumlah golongannya? 73 golongan. Paham lah pian lah? Alah. Tahan ya dulu mangantuk lah. Nah, sambungannya. Adapun yang pertama yaitu kaum Rafidiyah. Nah, kaum Rafidiyah. Nah, di sini ulun catatakan supaya jelas ya. Jadi yang pertama ini kaum Rafidiyah. Ini kaum nang artinya keluar daripada aliran Ahli Sunnah wal Jamaah. Yang kedua Kharijiyah. Yang ketiga Jabariyah. Nah, Jabariyah. Yang keempat Qadariyah. Yang kelima napa tuh? Jahimah. Yang keenam Murji'ah. Nah, jadi itu nang artinya paling ganal kelompok daripada aliran nang menyimpang daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, kaina inya melahirakan pulang. Jadi kan banyak wahini aliran-alirannya lah. Islam aja tuh terpecah-pecah, aliran-aliran banyak. Nang zaman wahini nih, itu sudah mulai dahulu jua. Artinya disambatakan oleh Nabi, sudah dipadahakan Nabi. Oh, ini kan ada ngarannya Islam apa, liberal kah? JIL, Jaringan Islam Liberal. Nah, ini bubuhan Jaringan Islam Liberal ini inya menyimpang daripada Ahli Sunnah wal Jamaah, baik secara keyakinan ataupun secara syariat. Banyak macam-macam wahini piannya lah. Napa-napakah alirannya, ada nang bila kita nih singgah ke rumahnya, bilanya bulik disatrunya bakas punduk kita nih, disimburnya, dibasuhnya. Han, jadi kita nih dianggapnya najis. Lawan pada ayam lah, ayamnya kada basatrunya masuk saja bahira aja lah. Ini manusia ya lah, karena berbeda aliran nih. Bailang kita ke rumahnya, disimburnya tuh pang bakas kita tadi. Jangan tasimbur ke orangnya, bisa bakalahian. Bakasnya aja pang simburnya. Han. Itu munnya pian tuh lah bailang ke rumah bubuhannya tuh. Bau bakunjang dalam rumahnya. Umpat bakamih ke dapur piannya. Lapah tuh manyatru sarumahan. Kena halat 2 hari bailang pulang. Ada kasatruan ya lah. Kita kan anjing lawan babi aja lawan basatru nyaman ja. Artinya kada tiap hari, kada nang tiap bulan. Wayah apakah anu anjing atau kuyuk naik ke rumah atau babi, maginnya babi oleh melihat gin bukah dia nyulit manusia. Ini manusia disatru, bayangkan pian. Dapatnya nang tiap belet hari bailang. Ya apa kada uyuh. Hari-hari bisa menyatru aja. Nah, ada nang kaya itu tuh. Nah, kemudian maka jadi pula daripada tiap-tiap suatu yang enam, yang keenam kaum itu nang dua, nang enam tadi itu 12. Maka jadilah perhimpunan, artinya kumpulan jumlah mereka itu 72 sekalian. Sekalian tuh samunyaan. Nah, apa lagi tuh? Nah, sasat ya lah, jangan sate lah. Ini macam-macam aja pian anu bacaan nih, bilanya mulai lapar. Itu sasat bacaannya. Kayaknya tuh baca sate ya lah. Melihat kukus padahal kukusan. Itu sasat ya lah, lain sate lain. Nah, jadi nang 72 itu jar sidin sesat daripada isi neraka. Nah, jadi bubuhannya nang maisi neraka. Maka dilihatnya tempat kediaman tiap, tak ke bawah lah. Tak ke bawah nah, handak capat tamat nih. Ke atas akan lagi. Kata Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas ini sapupu oleh Nabi. Karena Sayyidina Abbas ini paman badingsanak lawan abahnya Nabi Abdullah. Badingsanak lawan Abdullah, kuitan sama Abdul Muttalib. Nah, jadi Nabi ini basapupu lawan Abdullah bin Abbas nih, sapupu sakali. Nah, bahwasanya adalah iblis alaihi laknatullah, alaihi laknat. Iblis ujar Abdullah bin Abbas nih. Tahu lah pian yang iblis lah. Iblis, tahu lah. Munnya tahu di mana betamu. Nah, iblis laknatullah nih. Si iblis ini menyelam ia ke dalam laut 40 hari lamanya. Wah, kuat jua banapas iblis ini lah. 40 hari. Padahal kada pakai oksigen. Menyelam ke dalam laut 40 hari. Kawa iblis ni disuruh mencari nang pesawat gugur tu leh. Tahan menyelam. 40 hari menyelam ke dalam laut. Nah, hingga sampai ia ke dalam laut yang ketujuh. Artinya lapisan nang paling dalam tuh. Nah, nya pian laut ini lain-lain warna banyunya itu kada sama. Jadi banyu laut itu warnanya tuh nah menunjukakan kedalamannya. Pernah kan kisah Datu Kalampayan nih, ditakuni ketika bulik dari Makkah nih kan di kapal, ditakuni oleh bubuhan anu kapal, bubuhan Belanda. Artinya laut nih kedalamannya berapa? Disambat sidin sekian di sini kedalamannya. Diukur pakai alat pas. Nah, kenapa? Karena memang ada ilmunya. Jadi memang ada. Kalau bubuhan ahli falak, ahli hisab ya lah, lain nang jabol tu lain. Nang menghitung bintang ya lah, arah kiblat, waktu sembahyang, kada itu aja pang. Nang lain-lain dah. Itu jar almarhum Guru Makmun, inya melihat daun gin tahu gugur tuh nah, dalam hitungan ka tanah detiknya tuh tahu, sekian detik, sekian menit sampai ka tanah. Nah, itu orang nang ahli falak ya lah. Nang kita nih palak aur nang jabol ya lah. Nah, jadi iblis menyelam 40, napa tadi? 40 hari kah lawasnya? Ke dalam laut. Yang ketujuh, lalu masuk ke dalam neraka iblis nih yang bernama Hawiyah. Masuk iblis ke dalam neraka Hawiyah, serta menilik ia kepada segala pangkat, apa, pangkat neraka, artinya tingkatan-tingkatan neraka. Maka dilihatnya tempat kediaman tiap-tiap kaum bid'ah, ya, tadi nang 72 golongan, dengan izin Allah, artinya Tuhan jua nang maizini, nang jadi kawa banyalam, nang malihat dalam neraka tadi. Nah, diberi oleh malak Zabaniyah, artinya malaikat penjaga neraka. Malaikat Zabaniyah tu malaikat penjaga neraka. Akan iblis, napa nang diberi? Panji, panji, alamat, panji itu bendera, alamat dan 72 keping surat. Artinya 72 keping surat. Jadi setiap panji-panji itu ada ngaran-ngarannya. Ujar kita nih bendera bubuhan Murji'ah, ini bendera bubuhan apa tadi? Rafidiyah, Kharijiyah. Itu masing-masing ada benderanya tuh. Cuma dalam neraka lah. Di dalam hadis diceritakan ya lah, bahwasanya Jibril nih datang lawan Nabi. Ini bekisah neraka sedikit ya lah. Datang lawan Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah, "Ya Jibril, sif li an-nara wa harriha." Coba pang kisahakan, ujar Nabi, sifatkan olehmu kepada aku, jar Rasulullah, tentang neraka dan panasnya neraka. Nang kaya apa gerang neraka tu? Lalu Jibril bakisah. Ujar Jibril, "Innallaha azza wa jalla khalaqan nara." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla menciptakan neraka. Fa auqadaha alfa amin. Lalu Allah taala menyalakan api neraka tersebut selama 1000 tahun. 1000 tahun. Kita sehari gin mun sawat api itu benyala, abut mencari banyu ya lah. Handak mamajahi. Ini 1000 tahun. Lalu api neraka itu ihmarrat, warnanya habang. Setelah dihidupkan, dipanaskan selama 1000 tahun, maka warna neraka itu merah. Summa auqadaha alfa amin hatta ibyaddat. Kemudian dipanaskan lagi sampai 1000 tahun lagi, dipanaskan lagi sampai 1000 tahun, lalu warna api neraka tersebut berubah menjadi putih. Nah, jadi warna api itu bilanya putih berarti panas lagi tuh. Kita ini kan habang aja masih. Nah, bilanya habang tuh berubah jadi biru, nah panas lagi tuh. Bila berubah pulang jadi putih, panas lagi tuh. Coba lihat kompor gas aja lah. Munnya nang biru warnanya tuh capat tuh. Anu, menyanga iwak ya lah, hangitnya capat jua. Nah, bila kalawasan, tapi munnya habang tuh hidupnya panas aja jua. Cuma kada sapanas nang warna biru lah. Bila habang warnanya tuh, beletetan. Ini dipanaskan 1000 tahun lalu merah warna neraka. Kemudian dipanaskan selama 1000 tahun berubah menjadi putih. Berapa sudah? 2000 tahun lah dipanasakan neraka nih. Nah, kemudian pulang Allah panaskan lagi api neraka itu selama 1000 tahun hatta iswaddat, sehingga warna neraka itu menjadi hitam. Hirang warna neraka tuh. Fahiya sauda muzlimah, yaitu warna hitam gelap. Nah, nang kaya malam. Nah, nang kaya subarang tuh lah. Nah, sudah kadep nih lah, ngaran malam. Kada kelihatan. Nah, kaya itu warna neraka tuh. Jadi jangan dibayangakan lah dalam neraka tuh tarang. Bahkan biasanya mun kabakaran, kaapian kan tarang oleh nyarak ha api. Ini kadada nang kisah nang merah putih lagi dah, hirang dalam neraka tu. Nah, kemudian ujar Jibril, "Walladzi ba'atsaka bil haqqi nabiyyan," basumpah Jibril, "Demi Allah," ujar Jibril, "yang mengutus engkau sebagai nabi, walau anna tsauban min tsiyabi ahlin nar zahara li ahlil ard," seandainya pakaian orang daripada ahli neraka, pakaian nih, jadi dalam neraka tu bapakaian jua, lalu pakaian itu diandak ka muka bumi, lamatu jami'an, niscaya seluruh penduduk bumi ini mati barataan. Itu hanyar bajunya, hanyar bajunya tuh. Bah, ngeri piannya lah. Jangan dibabayangakan nyaman neraka nih. Lalu ujar Jibril pulang, "Walau anna dalwan min syarabiha," seandainya gayung, cibuk, napa lagi nang sagan maanu banyu tuh? Hah? Cuntang. Nah, barang aja bahasanya lah. Nang wadah minum banyu tuh. Gelas, gayung ini dituangakan banyu di, misalnya banyu neraka dituang di gelas, lalu napa, subba ala ma'il ard, lalu banyu nang ada dalam neraka itu dituang ke dalam dunia, artinya banyu nang ada di dunia nih tacampur berarti ya kah lawan banyu nang ada dalam neraka nang secuntang nang sagelas tadi dicampur, niscaya ujar sidin, laqatala man dzaqahu, niscaya siapapun yang merasai banyu tersebut langsung mati. An pian. Itu banyu neraka dituang ke sungai, ke lautan, lalu orang itu merasai langsung mati. Iwak pang guru, jangan dikisah lagi ya lah. Mun saat orang nang merasai aja mati, apalagi iwak. Timbulan iwak ya lah. Kan saking dahsyatnya tuh lah banyu dalam neraka tuh. Walau anna dzira'an minas silsilati allati dzakarallahu biqaulihi. Nah, seandainya nih rantai pulang nang ada dalam neraka. Itu 1 zira, artinya setengah meter. Zira tuh dari ujung napa jeriji sampai siku tuh zira ngarannya. Siapa ngarannya nih? Sahasta lah. Sahasta. Bilanya sahasta lah. Bila saya ingat sini, Bang, ingat sini. Sapanjangkau atau sapancalukan ya lah. Sapancalukan. Nah, bilanya saya ini, ini kan ada ukuran sakilan. Ini mulai sadapa, sapanjangkau, sahasta, sakilan. Siapa lagi nih? Satabah. Napa lagi mbah satabah tuh ada lagi satangah tabah ya lah. Nah, jadi sahasta tadi kurang lebih setengah meter lah. Itu kalau di akhirat dijalani itu perjalanan 70 hasta. Kan? Jadi hastanya di sana lawan kita di sini sama, sahasta di sana 70 kita di sini. Artinya panjang bener rantainya tuh. Amunnya sahasta itu setengah meter, kalau 70 berarti berapa? 35 meter. Nah, kullu zira'in tulu minal masyriq wal maghrib. Setiap 1 zira kalau diandak ke dunia itu panjangnya dari masyriq ke maghrib, artinya dari barat, dari timur sampai ke barat. Panjangnya tuh. Walau wudi'a ala jibalid dunya, seandainya nang 1 zira tadi rantai neraka diandak ke gunung-gunung nang ada di seluruh alam semesta nang ada di dunia, ladzabat, niscaya luluh, hancur, lunuh, nang kaya plastik dibuat ke api kaya apa. Nah, tu rantainya tuh, nang itu nang pacangan diikatakan lawan orang nang ahli neraka. Kaya apa manyandangnya leh. Walau anna rajulan dakhalan nara summa ukhrija minha lamata ahlul ard min natni rihihi. Seandainya, ujar Jibril, ya Rasulullah, ada seorang laki-laki daripada ahli neraka, orang ini nah masuk ke dalam neraka, Masuk ke dalam neraka nih laki-laki tadi, kemudian keluar dari neraka. Lalu inya ka dunia, diandak nih ka dunia nih, niscaya saduniaan nih mati. Kenapa jadi mati? Saking daripada busuknya mencium bau laki-laki tadi. Amun kita mencium bau busuk lah kada sampat bamati-mati, paling muntah, ya lah, tanjal gin kadada, pingsan kadada, apalagi mati, ya lah. Ini sampai mati mencium. Lalu Rasulullah ni penasaran, betakun lawan Jibril pulang. وسأل صلى الله عليه وسلم جبريل فقال يا جبريل صف لي أبواب جهنم. Tolong wahai Jibril, kisahakan pang kayapa lawangnya neraka jahanam tu. أهي كأبوابنا, samakah nang kaya lawang kita ni nah, nang bebukaan nintu ya lah. فقال يا رسول الله لا, oh balain jar Jibril, kada sama wahai Rasulullah. ولكنها طباق بعضها أسفل من بعض. من الباب إلى الباب مسيرة 70 سنة. Jadi neraka itu dari, kan tujuh, neraka tuh ada tujuh pintu. Dari satu pintu ke pintu nang lain itu perjalanan 70 tahun. Nah, jadi kalau gambarannya dalam kitab tuh lah nang diceritakan oleh Jibril, itu pintu neraka itu kada nang model betatai kaya itu pang lah. Ini jahanam, ini laza, ini hawiyah, kada nang kaya itu ada. Nah, neraka itu berlapis-lapis. Ini pintu pertama, ini pintu kedua, ini pintu ketiga, ini keempat, ini kelima, ini keenam, ini ketujuh. Berlapis-lapis pintu neraka. Jadi jaraknya antara satu pintu ke pintu itu perjalanan 70 tahun. مسيرة 70 سنة. Perjalanan 70 tahun. Berarti kalau nya dari sini ke, apa ngarannya, dari yang pertama, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh pintu, sampai ke pintu yang ketujuh, berarti berapa tuh? 490 tahun. Bacoba nah gugurnya mulai atas nih lah. Di atasnya ini Siratal Mustaqim. Nah, ini Siratal Mus. Nah, ini rasa di akhirat sudah. Membayangkan. Nah, ini Siratal Mustaqim. Jar guru bila tagugur Siratal Mustabau aja sidin lah. Mau mendebau gugur. Nah, ini Siratal Mustaqim nih. Di seberangnya surga. Al Jannah, surga. Di sini mahsyar. Padang mahsyar, artinya dikumpulakan seluruh umat manusia ini dikumpulakan. Mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman takumpul di padang mahsyar barataan. Nah, di situ nang manusia tuh nang ujar kita begelumut kah? Nah, bakumpul di situ. Batilanjangan barataan. Ujar Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, kada supan kah?" Nangapa nang disupanakan, jar Nabi, ya lah, urang masing-masing mamikirakan diri. Salamat jua kah aku, salamat jua kah aku. Nang kaya apa urang kabanjiran, hanyut dibawa arus, sawat lah lagi mamikirakan salawar urang. Mamikirakan pakakas urang kada sawat. Saurang gin kada tapikirakan lagi, bacawat kah, basalawar kah, tilanjang tahu lagi, yang penting salamat. Intu lah. Kaya itu jua di akhirat tuh. Kada lagi nang maitih, ai ja ganalnya. Nah, ja bebutir ja, kada ada lagi ya lah. Kada ada lagi mikirakan nang itu. Mamikirakan diri aja, nafsi, nafsi, batilanjangan tadi padang mahsyar. Nah, ini Siratal Mustaqim perjalanannya nih. Itu di dalam kitab Siratal Mustaqim itulah jembatannya itu seperti sehelai rambut dibalah tujuh. Bayangkan pian lah, rambut nih dibalah tujuh, bukan ditatak tujuh. Dibalah. Jangan membalah tujuh, balah dua gin kada kawa ya lah, ngalih banget membalah dua rambut. Ini seperti dibalah tujuh, artinya halus banar, halus banar jembatannya lah. وأحد ja, dan من السيف, lebih tajam daripada mata pedang. Jembatannya tuh, ada membayangkan ya lah, lebih tajam daripada mata pedang, lebih halus daripada rambut, seperti dibalah tujuh. Nang kaya kada ada jembatan ya lah. Nah, itu perjalanannya tuh menanjak, turun, datar. Mun kada khilaf riwayatnya itu 500 tahun naik, turun 500 tahun, mendatar 500 tahun ya lah. Malapahnya handak menyubarangi surga nih. Amunnya sesuai artinya aturan nang ada tuh. Cuma ada kena orang-orang nang diberi Allah Ta'ala anugerah nang dalam sekejap orang itu langsung dalam surga. Ada nang dihisab hisaban yasira, mudah, ada nang seperti kilat menyubarangi siratal mustaqim nih sampai. Nang kaya kita ke Banjar jua. Alah, kada sama pang tadahulu sampainya orang nang bepasawat lawan nang bemobil. Nang bemobil kada sama lawan nang bakandaraan, bakandaraan kada sama nang basapida. Nang basapida pang bajalan, belain tadahulu nang basapida. Nang bajalan pulang kada sama lawan nang bakaraut. Nang bakisut ya lah. Tadahulu nang bajalan, nah kaya itu jua di akhirat. Cuma ada kena nang orang itu yadkhulunal jannah bighairi hisab. Artinya kada tahu padang mahsyar, kada tahu dihisab. Imbah babuncilak, itihi, napa nih pinda banyak nih bibinian di mana nih jar? Asalnya bidadari mangulilingi sudah. Nah, itu ada nang kaya itu tuh, nang bighairi hisab tuh ada. Nah, jadi nang pertama nang ditakunakan Nabi tadi ya lah. Kullu babin minha asyaddu harran minal ladzi yalihi bi sab'ina dhi'fan. Dan setiap daripada tingkatan neraka itu dilipat gandakan panasnya, siksaannya daripada tingkatan nang pertama. Nah, jadi makin panas tuh. Ini panas nomor satu. Nang kedua, ini hot. Nang ketiga, ibarat padas tuh kan ada lagi namanya. Ini level 1 aja, level 2 sampai level 10 ada ya lah. Nah, padasnya. Nah, ini panas nih. 70 kali lipat, bi sab'ina dhi'fan. Ganda artinya panasnya daripada nang pertama. Lalu Nabi betakun, "Wahai Jibril," ujar Nabi, "siapa-siapa orangnya nang mendiami tiap-tiap tingkatan daripada pintu-pintu neraka tadi?" Faqala ammal asfal fafihil munafiqun. Nah, adapun ujar Jibril, neraka nang paling bawah Neraka nang paling bawah ini nomor satu, berarti mulai bawah nih nomor satunya nih. Artinya nang paling panas nih. Nah, nomor satu ini ngaran nerakanya lah, ngaran nerakanya Hawiyah, neraka Hawiyah, ngaran nerakanya Hawiyah. Ini neraka paling panas sudah. Ini siapa nang mendiami? Ini bubuhan orang-orang munafikun. Al-munafikun. Bubuhan orang-orang munafik nang ujar Allah Ta'ala, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Sesungguhnya tempat orang-orang munafik itu fid darkil asfal. Aspal itu paling bawah. Jadi ngaran aspal itu di bawah ya lah. Paling bawah piantakan neraka. Itu neraka Hawiyah. Itu nomor satu panasnya. Nah, adapun tingkatan nang kedua, nah ini berarti mulai bawah menghitung nih. Berarti takurang 70 kali lipat ya lah daripada panas nang nomor satu. Adapun yang nomor dua, di situ ditempati oleh orang-orang musyrik. Nah, ngaran nerakanya Al-Jahim. Jahim. Jahim, ya lah. Neraka Jahim. Ini nang menempatinya bubuhan orang al-musyrikun, orang-orang syirik. Al-musyrikun. Orang-orang syirik. Nah, itu neraka Jahim tuh. Takurang panasnya pada orang munafik ya lah. Cuman yang ini kada usah dipilih lah di antara tujuh ini, kada usah. Ini sakadar tahu aja kisahnya lah. Iya, kalau ulun nang barang aja nang mana aja ya. Jangan dipilih, kada usah. Kaina aja nang kisah surga aja, kaina ada aja pulangnya lah. Nah, yang ketiga, fihi as-sabiun wasmuhu saqar. Nah, yang ketiga ini adalah neraka Saqar. Ini bubuhan as-sabiun. Kaum as-sabiun termasuk orang-orang nang meninggalkan sembahyang. Kaum as-sabiun, ya lah. Itu neraka Saqar. Yang keempat, 9.30 parak lah. Habisakan aja lah sampai ketujuhnya. Kena penasaran ya lah. Handak tahu tuh nah, bukan handak masuk kada. Nah, yang keempat pulang, ngaran nerakanya Lazo. Nang keempat ini neraka Lazo. Nah, pian bagus-bagus aja mun handak maulah nang kaya apa kalah, kada usah menuruti ulun nih, kalau nah, ke atas ke bawah anunya, ke atas ke bawah. Nah, ini di neraka yang keempat nang menempatinya adalah orang-orang Majusi. Orang-orang Majusi ini orang penyembah api. Al-Majusi. Al-Majusi, bubuhan penyembah api. Api diulahnya Tuhan. Ya, bubuhan Persia tuh kan. Ada kisahnya nang di zaman Nabi itu. 1000 tahun kada pernah padam api itu disembah. Ketika Rasulullah lahir, padam waktu itu. Mati Tuhan bubuhannya. Ya, menyembah api, apinya mati. Padam Tuhan itu pas waktu Rasulullah lahir tuh. Nah, di situ buhan Majusi itu, buhan penyembah api. Nah, iblis di situ jua tuh, di neraka nang keempat jua andaknya. Kemudian yang kelima, Al-Hutamah. Wa ma adraka mal hutamah, ya lah. Yang kelima. Nah, sebelah sini aja pulang lah. Ibak di atas sebelah kiri pulang. Yang kelima, Hutamah. Ini neraka Hutamah diisi oleh orang-orang Yahudi. Itu neraka nang kelima. Takurang panasnya aja pada nang nomor 4, nomor 3. Tatap ai panas jua. Kemudian pulang yang keenam, nama nerakanya Sa'ir. Nah, Sa'ir ini bubuhan Nasara. Nasrani. Bubuhan kaum Nasrani. Nah, itu di neraka Sa'ir. Alah, berapa sudah? Enam lah. Enam. Sebuting lagi lah. Barangkali tuntung deh. Nah, sampai yang keenam, summa amsaka Jibril. Lalu Jibril ini mandam. Ranai Jibril. Imbah bakisah nih ranai. Nabi mahadangi lah. Ril, ujar Nabi ya lah. Kenapa bamandak ya lah? Guring kah ya lah? Nah, bamandak Jibril. Ujar Nabi, Nabi mahadangi kada bapandir-pandir, belum Jibril belum menyampaikan, paksa Nabi manggawil. Ujar Nabi, faqala lahu Rasulullah sallam, lam takhbirni an sukani al-babi sabi. Wahai Jibril, napa bamandak nih inggat sampai neraka yang keenam? Nang katujuh napa lagi? Nang pantasannya napa? Kenapa kada bakisah, kada dihabarakan? Lalu ujar Jibril, "Ya Muhammad, la tas'alni anhu." Ampun maaf wahai Muhammad, tolong jangan ditakuni lagi ulun. Jangan ditakuni. Kan Jibril ini luar biasa lah. Artinya menjaga hati Nabi nih. Cuma Nabi ini penasaran. Ujar Rasulullah, "Akhbirni anhu." Kada wahai Jibril, habarakan, kisahakan. Jangankan Nabi, kita gin ya lah penasaran lah. Meninggat sini aja. Wallahu a'lam ya. Nah, kada tahu lagi sambungannya. Nah, apa nang sabuting tu ja lah. Nak tahu banar ya lah. Penasaran Nabi, "Akhbirni anhu." Ujar Nabi, habarakan. Lalu Jibril, ngaran Nabi nang manyuruh lah, handak tahu Nabi nih. Lalu ujar Jibril, "Fihi ahlul kabair min ummatika alladzina matu wa lam yatubu." Nah, yang ketujuh ini adalah neraka jahanam. Ini keenam. Neraka jahanam. Jadi jahanam ini paling ringan neraka. Siksaannya tuh paling ringan siksaan dalam neraka ya neraka jahanam. Nah, menempati neraka jahanam nang paling ringan, nang paling atas, nang paling inting itu adalah ahlul kabair min ummatika. Mereka-mereka, ujar Jibril, orang-orang yang mengerjakan dosa besar daripada umat engkau, wahai Muhammad, alladzina matu wa lam yatubu, yang mereka itu mati belum sempat bertaubat. Artinya, lamunnya matinya sampat bertaubat, berarti napa? Kada singgah ka neraka jahanam. Artinya di siratal mustaqim tu harus ja, kada transit dulu ka sini. Ya, mana kaya pesawat aja lah. Jadi neraka jahanam itu disediakan untuk umat Nabi Muhammad yang mati belum sempat bertaubat daripada dosa besar. Cuma itu pun kaina diberi syafaat oleh Rasulullah. Makanya ujar Nabi, seluruh umatku yadkhulunal jannah, itu masuk surga barataan. Illa man aba, kecuali jar Nabi ada nang kada hakun. Jadi ujar sahabat, adalah umat pian nang kada hakun masuk surga? Ada, jar Nabi. Man ata'ani, apa, man asani faqad aba. Orang nang kada menurut lawan aku, maksiat dengan aku, jar Nabi, berarti orang itu enggan, kada mau masuk surga, kada masuk surga. Kan? Kan jadi paling dimudahkan umat Rasulullah nih, kada gampangan, disayangi banar. Amunnya basalah jua tuh, iya tuh dicariakan nang paling mudah, paling ringan, ibarat hukumannya tuh. Cuma tatap ai ngaran neraka ya leh. Ya handak dihayal-hayal pian, oh ringan jua aja. Paling ringan siksaan dalam neraka jahanam itu kisahnya tuh dipakaiani sandal daripada neraka. Dipakai, artinya diculupakan sandal di batis, cuma dari api neraka. Maka ketika memakai sandal tersebut, menggurak utak nih, menggurak saking panasnya. Luluh. Itu nang bunyi paling ringan tadi tuh, ya tuh. Nah, ada kegampangan ya leh dalam neraka. Ya, mudahan diselamatakan berataan ya leh. Jadi kita minta lawan Tuhan, munnya kawa jangan minta masuk surga pian. Minta supaya dilepaskan api neraka. Karena munnya orang minta surga, Gusti ya singgah dahulu. Surga ai jua kabul duanya bisa masuk surga, cuma disinggahakan orang. Transit dulu di jahanam. Nah, 20, 30, ratusan tahunnya, bah, sakit banar ya leh. Nah, ini minta supaya lepas daripada neraka. Maka munnya kada masuk neraka, kemana andaknya? Nya dua aja di sana tuh pian. Wadahnya dua aja. Munnya kada di surga, neraka. Amunnya minta lepas daripada neraka, berarti pasti di surga. Mun minta masuk surga, masuk aja bujur, cuma bisa singgah. Nah, di sinilah iblis bersumpah ketika dikeluarkan dari surga, sebabnya Adam. Kenapa? Karena iblis kada sujud Adam. Lalu iblis ini di dalam hati timbul dendam. Asalnya kibir, lah sombong. Lalu dendam, bersumpah, berjanji iblis, la ughwiyannahum ajma'in, jar iblis. Ya Allah, ulun minta lawan pian panjangkan umur ulun sampai hari kiamat. Jadi iblis ini kada bematian, sampai hari kiamat kada mati. Kada mati iblis. Karena dikabulkan Tuhan permintaan iblis. Kenapa jadi iblis ini handak minta panjangkan umur sampai hari kiamat? Karena iblis berjanji handak menggoda anak cucu Adam, membawai sebanyak-banyaknya untuk masuk ke dalam neraka. Itu janji iblis ya. Jadi paling panudian kayaknya iblis itu mati. Bila sudah terjadi kiamat, nah iblis nih basasahan lawan malaikat Izrail. Habis tu nang lain matian, iblis ja tasisa saikung. Datangi iblis ya, datangi Izrail nih ka masyrik, bukah ka magrib, ka timur, ka barat, ka utara, ka selatan ya lah. Tatap dapat Izrail ya lah. Oh, bukah kacaknya. Nah. Jadi iblis ini kayak apa caranya supaya umat manusia ini masuk ke dalam neraka? Diandaknya di dalam hati untuk napa? Saling bermusuh-musuhan, dendam mendendam, benci membenci, supaya ada kawan dalam neraka. Itu memang misi iblis. Visi misi iblis tuh kan, supaya pian tahu nih. Biar iblis marah ya lah. Dipadahakannya am ja artinya misinya nih lah, tujuannya. Memang kaitu inya mencari kawan supaya ada dalam neraka. Ketika si hamba ini sudah masuk dalam perangkapnya, ujar kita masuk ke dalam neraka, kaina si hamba ini lapor aja lawan Tuhan, meniwas. Ya Allah, ya Rabb, tolong iblis nah nang menyebabkan ulun masuk neraka, panasakan. Ini gegara iblis nih jadi masuk neraka nih. Gegara iblis nih menggoda ulun nih kada sembahyang. Gegara iblis nih ulun meninggalakan Ramadan. Gegara iblis nih ulun kada bajakat. Gegara iblis nih ulun manipu urang. Gegara iblis nih ulun bamusuh-musuhan lawan kawan tamusuh, lawan kaluarga takalahi, lawan dingsanak. Gegara iblis nih. Kaina tuh di akhirat tuh meniwas iblis nih manusia. Iblis angkat tangan jua, "Ya Allah, ya Rabb," ujar iblis. Ulun kada, artinya kada ridho, artinya kada setuju dengan tuduhan itu. Kenapa, ujar iblis? Ulun ni hanya sekadar membawai, maajak aja. Yo, jangan sembahyangan yo, yo dosa puasaan yo, ujar iblis. Membawai aja. Yo kita mabuk yo, yo kita bajudi, ujar iblis nih. Yo kita bazina. Ulun ya Allah membawai aja. Masalahnya hakun kada hakun, tasarah inya. Cuma inya hakun. Ujar iblis, kanapa jadi mencela aku? Fala talumuni walumu anfusakum. Jangan lagi, jar iblis, mencela aku. Cela diri engkau sendiri. Iya nang ahli neraka tuh penyesalannya luar biasa tuh. Nah, dibunguli iblis sakalinya. Dibungulinya oleh iblis. Diandaknya di dalam hati rasa napa? Untuk membenci kepada orang lain, rasa untuk mendendam kepada orang lain. Hah? Sebenarnya kada sadar orang itu sudah masuk di dalam perangkapnya iblis. Nah, oleh sebab itulah karena apa kita disuruh menuntut ilmu agama, agar supaya kita ada perubahan zahir dan batin untuk kepada lebih baik. Nang asalnya kulir awak baamal baibadah, imbah belajar menuntut mengaji, ya lah, alhamdulillah tabuka wahini Al-Quran. Tabuka barang dahulu. Membuka nutup pulang, andak ya lah. Hanya kada membaca. Artinya alhamdulillah tenang bahari tasbih bagantung sampai bakulat, wahini takatik sudah. Hah, barakat menuntut nih. Artinya ada perubahan secara zahirnya dahulu. Bagus berarti. Nah, ada perubahan batin, artinya masalah hati. Nang asalnya hati ini panyinggungan, paanggapan, pandandam. Ya lah, bila baamal ujub, ria, sum'ah, berkat menuntut, berkat belajar. Oh, ini perangkap iblis nih, jebakan syaitan nih, dibuangi tunggal dikitan. Salah pang berarti dahulu tu aku. Nah, tunggal dikitan. Artinya insya Allah babagus, babagus, babagus saja. Nah, tinggal kitanya aja mudahan istiqomah. Nah, lah. Jadi kita hidup nih, ujar guru bahari lah, pasti nang kita temui itu dua macam. Lamunnya kada nikmat, bala, artinya ujian. Maka dengan dua ini harusnya napa? Munnya kada syukur, sabar. Munnya kada syukur, sabar. Karena kan dalam hidup kita begaul, baik itu dalam keluarga, dalam masyarakat, pasti dua ini tatamui. Ada nang membenci, ada nang memuji, ada nang senang, ada nang marah, ada nang kada katuju. Cuma lamunnya kita belajar, artinya membersihkan hati tadi, orang berataan baik. Artinya kita menyangka orang itu baik. Jangan sampai kita membenci lawan orang. Kaya apa caranya? Kita lihati kebaikan orang tadi. Sejahat-jahatnya orang pasti ada kebaikannya. Nah, nang kita pandang tuh kebaikannya. Di situlah kawa kita menimbulakan baik sangka kepada orang tadi. Kaya apapun baiknya orang, lamunnya nang kita pandang itu keburukannya, pasti nang timbul itu jahat sangka, mencaci, mencela. Gitu. Dimusuhi orang, sabar. Ya lah. Bahkan ujar ulama ya lah, kita nih dicintai orang, alhamdulillah, syukur. Artinya banyak orang nang katuju senang. Dibenci orang pang, syukur jua jar sidin. Alhamdulillah jua. Kenapa jadi syukur kita dibenci urang? Urang nih kada katuju, marah. Misalnya tuh, urang nih misalnya 20 urang sarik lawan kita, sarik marah lawan kita. Syukur. Kenapa? Nang nyata urang nang 20 itu kada memerluakan tanaga kita, kada memerluakan duit kita. Kada mungkin urang nang marah tuh behutang naik ke rumah kita. Salamat dulu duit kita ya kah? Nah, malaran 20 kada datang behutang ke rumah. Itu ya lah pandangan hati urang tuh. Jadi kadada, ma sakit hati, ma kenapa aja aku nih jadi sariki urang, kenapa aku nih dibencinya, kenapa, kada ada. Pokoknya senang tarus. Dibenci urang senang, dicintai urang senang. Nah, kada mungkin kan urang nih marah. Misalnya lah, anu, misalnya kaum nih marah lawan ulun. Pokoknya sarik lah bahasa kitanya lah. Soalnya kaum datang ke rumah, "Guru, hutang duit," ya. Kada mungkin ya lah. Karena urang sarik tuh biasanya jangankan bepander, bejalan gin maliung betamu. Ya kah? Apalagi minta tolong. Kan salamat duit ulun. Modelnya kaya itu tuh ya lah. Kan jadi gembira tarus, senang tarus ya lah. Nah, mudahan artinya kawa nih melatih hati kita nih ya lah. Amunnya kada pian haur sakit hati aja tuh. Tapikirakan kenapa, kenapa ya lah. Amun urang kurang lebih terkadang kawan nang memusuhi nih. Mun kawan, imbahnya bulik, saurang bulik, ya lah. Inya manyambat kada mendangar jua, besuberangan rumah jauh, ya lah. Besuberangan sungai misalnya. Amunnya nang behalat rumah, apalagi behalat kalambu, mah ngalih banar am, ya lah ini. Ngalih banget nih, ini melatih hati ini pian, ya lah. Cuma urang nang sabar dalam hadis itu ya lah, atas jahat akhlaknya seorang istri itu diberi pahala seperti Nabi Ayub alaihissalam. Dan orang nang sabar atas jahatnya suami, nang laki ini jahat luar biasa misalnya, cuma nang bini sabar banar nang bini nih, kada pernah artinya membangkang, itu diberi pahala seperti pahala Asiah, bininya Fir'aun. Kan ganal banar pahalanya. Kada gaman asal sabar. Makanya pacarnya supaya sabar aja. Pasang mikrofon di talinga, apa handphone apa ngarannya. Putar musik nyaring-nyaring ya lah. Bamamai hal gitu. Kada mendangar lagi ya. Seorang bini-bini beisi laki, laki urangnya luar biasa. Ujar kita zalim, pasik urangnya, jahat akhlaknya. Cuma nang bini sabar aja nang bini nih. Ternyata dengan sabarnya nang laki itu bataubat. Gara-gara nang bini, nang laki itu bataubat. Diangkat Tuhan jadi wali nih, Bapak. Han. Karena sabarnya si bini. Ini kisah nang laki nang jahat. Ada jua bini nang jahat. Lakinya sabar, diangkat Tuhan jadi wali jua. Syekh Abdurrahman Bazalhaban ya lah. Tulak ka padang hutan sidin, hanyar datang ke rumah bemamai bini dah. Biasa pulang turun ya lah, begawi mencari kayu dalam hutan. Hanya sasat dalam hutan nih mencari kayu. Nah, apa di rumah bamamai aja bini lah. Pokoknya alahan pada Zainun MZ, dai sejuta umat ya lah. Sampai ke dalam hutan, ada betamu dua orang laki-laki nang beribadah di dalam hutan. Baamalnya, ujar kita mengasingkan diri, beuzlah, beribadah, baamal lawan Tuhan. Jadi imbah sampai jam makan, berdua mangkat tangannya, turun makanan. Jadi Syekh Abdurrahman ini umpat bergabung lawan orang nang berdua tadi. Nah, jadi imbah berikutnya besokan tangah hari nang saikung berdua pulang, turun pulang makanan. Jadi sidin ini bingung, kaya apa aku nih, jar sidin. Maka sudah berjanji kita bergantian, artinya mendatangkan makanan. Dalam hati mencari padang hutan, soalnya orang mengangkat tangannya berdua, turun makanan. Nah, baya sampai giliran sidin, napa deh, bingung. Batawasul ai lawan Tuhan, ya Allah, dengan berkat orang nang ditawasuli ulih nang berdua nih nah, ulun minta jua turunakan makanan. Padahal kada tahu ada nang ditawasuli nang berdua ini siapa. Kada tahu. Pokoknya siapakah nang ditawasuli nang berdua nih, nang jadi sampai turun makanan. Nah, berkat nang itu tuh jua ulun minta turun. Sakalinya banyak pada nang berdua turunnya. Ya bingung ai nang berdua nang ahli ibadah tuh deh. Artinya kenapa jadi sampai pian nih kawa mandatangakan banyak pada kami? Hebat pada kami lah. Ujar sidin, aku kada tahu jua. Aku batawasul lawan bubuhan ikam nang ikam tawasuli. Aku kada tahu jua siapa. Jadi ujar nang badua, kami ini mangena ada seorang wali Allah Ta'ala, cuma kada pernah batamu jua, kada pernah badapat orangnya. Cuma kami diberitahu bertawasul dengan orang itu turun makanan, yakni si Abdurrahman tadi. Nah, lawan sidin tu batawasul. Iya kah, jar sidin. Aku si Abdurrahman, aku sidin orangnya. Nah, tatawasuli di hadapannya lah. Berarti sidin itu tawasuli diri, ya lah. Tatawasuli saurang. Han diangkat jadi wali, bakaramat gara-gara napa yo? Sabar lawan bini. Sabar lawan akhlak bini, ya lah. Nya wajar kalau bibinian tu bamamai. Ujar guru bahari, binian ini banyak muntung pian. Nah, lah. Nah. Jadi wajar. Hanya bamamai itu. Sabar. Sayyidina Umar didatangi urang. Didatangi nih. Handak mangaduakan masalah rumah tangga lawan Sayyidina Umar. Bini ini pamamaian banar. Sampai ke muka rumah Sayyidina Umar, duduk di palantaran, handak mangatuk, mandangar suara dalam rumah, Sayyidina Umar ini mamai bini jua. Nah, ya. Iya, jadi si laki-laki ini, bah, iya, sama sakalinya. Nah, pada, ya Allah, pada bulik kah sidin. Bulik, kada jadi, ya Allah. Napa sama pada dimamai. Nah. Jadi artinya ngaran hidup kita ini pasti ada. Masalah itu pasti ada. Hidup berumah tangga pasti ada. Cuma ujar guru bahari, ngaran masalah itu tinggal banyak sadikitnya, rancak atau kadanya, halus atau ganalnya, itu aja masalah kita. Nang ngalih ini takumpul katiganya. Sudah rancak, ganal, banyak pulang masalahnya. Nah, ini nang parah nih ya lah. Nah, artinya mudahan diberikan Allah Ta'ala kesabaran ya lah. Nah, tinggal artinya ilmunya tahu, tinggal maamalakan. Kadang bisa ai ngaran manusia marah tuh bisa ya lah. Cuma munnya haratan marah, bawa baudu. Karena marah itu kan sifat syaitan, api, panas, bawa baudu. Mun masih marah jua baudu nih, urangnya badiri, bawa baduduk. Mun baduduk marah, bawa barabah. Marah jua, bawa guring lah. Nah, maksud marah guring ya lah, maigau. Ada artinya bawa sembahyang ya lah, insya Allah ampih marah. Pokoknya kaya apa aja marah sariknya pian, bawa sembahyang, ampih marah. Nah, kalau lagi bamamai, paling batuntung salam. Nah, jadi nang ngaran sabar itu jar guru hati tatap dingin, tangan jangan barurusak bahancur. Ya lah, muntung kada kasar. Itu ngaran sabar ya lah. Nya ada jua pian ya lah. Anu, urang ini kada bapandir kada, cuma tangan bahampas. Ya lah, itu kada sabar ngarannya. Atau tangan ranai, hati ranai, cuma muntung ya lah, bamamai aja. Mbah kaputingannya, untung aku sabar aja. Nah, untung ada sabar ngarannya. Artinya jangan sampai masuk dalam perangkap syaitan, perangkap iblis tadi. Minta lawan Tuhan, Allahumma aslih baina qulubina. Mudah-mudahan artinya di antara hati-hati kita ini dijinakkan oleh Allah Ta'ala, baik antara sesama keluarga, kemudian kawan, atau dingsanak, jangan sampai ada berselisih, berpecah belah, jangan ada. Nah, ini pian menyatuakan nang berat, mun mamisah tu nyaman banar. Nang menyatuakan hati ke hati nang berat. Nah, amun mamisah tu nyaman banar. Artinya nang maulah mancarai berai itu nyaman, mudah. Imbah anjur atar pandir, adu ka sana, adu ka sini. Anu umai tahulah, si anu tu, Pak, sarik banar lawan ikam. Ini tatamu hati-hati ha, siap aja kuda-kuda lah. Nah, padahal kadada, karena dipandirakan pulang ka lain. Tahulah ja kaum tu marah banar tu handak mahantam tu. Hati-hati lah bila batamu, tamparnya aja. Padahal kadada. Kada tahu kisah nih. Imbah bajalan batamu badua. Kada ada bapandir lagi, langsung bahantam ja tu. Nah, ini urang Adu domba nih antar pandir. Paling mudah memecah belah orang tuh, memfitnah-fitnah. Nang menyatuakannya nang berat ya lah. Nah, jadi minta lawan Tuhan mudahan disatuakan hati berataan. Jangan sampai artinya bepecah belah tuh, jangan sampai. Nah, kada karasaan jam 10 parak sudah ya lah. Insya Allah karena kita sambung pulang. Mudahan disehatkan badan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, dikabulkan segala hajat, baik hajat dunia atau hajat akhirat, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihin niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina